os, sawv ntxooj neeb ib qho tsiaj, sawv ntxooj yaig os, swv swm yig os, sawv ntxooj yaig, ntxooj neeb tseeb, ntxooj neeb tau, swv pim yig os, yuav mus khu ib nplas teb, nqe khu tag ib nplas ntsa os, nqe khu txhua, swv pim yig, ncig li hlob, ntxwg pes nyoog, dlaws rooj zeb, ncig li hlob, ntxwg pes nyoog, dlaws rooj vaj, swv pim yig os, yuav mus ntswj, swv swm yig os, tub qos ntxawm, tej qos laus, yuav lus puag, swv swm yig, laub qab neeb, laus pim nab, yuav lus caaj, swv swm yig os, nyuj khi taw, swv swm yig, yuav lus hu, yuav lus has, ib nplas teb, nqe khu tag, ib nplas ntsa os, nqe khu txhua, muaj tus hov yog twg li os, yog twg li. Zaj qeej no mas yog qeej swm yig, mas thaum ub mas nws ua no, Swm Yig yog tus ntxooj neeb txawj neeb ces Swm Yig ua neeb, ces Swm Yig muaj ib nplaj teb khu tuab neeg khu zoo tag, tus twg mob los Swm Yig khu zoo, tus twg mob los Swm Yig khu zoo ces Ntxwj Sw Qos Nyoog ua kov tsis yeej lauj ces Ntxwj Sw Qos Nyoog tso mob rau tus los Swm Yig muab khu zoo, tso mob rau tus los Swm Yig muab khu zoo ces Ntxwj Sw Qos Nyoog ua xav xav ces Ntxwj Sw Qos Nyoog ab, ces ua Ntxwj Sw Qos Nyoog tus ntxhais mob hab es, nws no Ntxwj Sw Qos Nyoog mam li muab Swm Yig cov tus tub tus ntsuj tus plig coj los ntes tua, tua Swm Yig ua neeb khu nws no Ntxwj Sw Qos Nyoog tus ntxhais ntxawm ntxhais Nkauj See ho kuas nws no Ntxwj Sw, kuas Swm Yig cov neeb pam lauj, kuas Swm Yig cov neeb qaug lauj, kuas Swm Yig txhob khu tau nplaj teb tuab neeg. Swm Yig txawm, o, tus Ntxwj Sw Qos Nyoog muab tus ntxhais hlub tus ntxhais Nkauj See txhob txwm ua mob. Ces Ntxwj Sw Qos Nyoog hais li mus hu Swm Yig tuaj ua neeb khu Ntxwj Sw Qos Nyoog tus ntxhais. Ntxwj Sw Qos Nyoog hais li muab Swm Yig tus tub tus ntsuj tus plig coj los tua. Ces muab coj los tua ces muab coj los ua neeb khu rau Swm Yig, ua neeb khu rau nws no Ntxwj Sw Qos Nyoog tus ntxhais ntxawm ces tus ntxhais Nkauj See ces lam caj ua neeb khu tag ces muab nqaj coj los rau Swm Yig noj, ces Swm Yig noj nqaj tag ces Swm Yig mam li lug tsev ces lug txug tom tid ces pum Swm Yig tus tub. Ces Swm Yig tus tub puag nreg tus lau qab neeb, muab Swm Yig tus lau qab neeb tua, puab txawm muab Swm Yig tus lau qab neeb tua kiag rau Swm Yig no tus tub ua qab rau ncoo. Ces txawm muab tus phawj nyuj kaw nws no swv kaw hauv nkuaj tua rau Swm Yig tus tub. Ces Swm Yig lug txug peg kiv ces cas ntsib Swm Yig tus tub tus lau qab puag nyo tus nyuj, tus npua lug ua ntej, tus maum npua, tua tus maum npua hab, ces pum qhov nroov tus maum npua ya ntxag lug, ces yog Swm Yig tus maum npua kws Swm Yig pub pub hauv tsev, dhlau plhawv ces tus phawj nyuj ya ntxag lug ces no cia saib yog Swm Yig tus phawj nyuj, tus phawj nyuj dhlau plhawv ces tus tub ya ntxag lug, ces Swm Yig saib yog Swm Yig tus tub lug puag qhov nyo Swm Yig tus lau qab neeb ntug. Swm Yig txhaj le no hu tas koj mus dlaab tsi no ces tub tas teb Swm Yig teb txwv tas txwv lauj, sim no koj muab nqaj noj tag muab kua haus tag lawm, sim no ces ntshe koj khu tsis tau kuv lawm kuv yuav moog. Ces Swm Yig tuab txaj neeb rua nws no peg toj, ces dhlau plhawv lawm. Swm Yig rov qaab tuab txaj neeb rua peg toj dhlau plhawv, Swm Yig nrug peb txaj neeb tsis tau ces Swm Yig cia li muab Swm Yig cov cwj neeb laim lug rua nplaj teb. Ces ib nplaj teb tej tuab neeg khaws tau ua mas nws muaj nws ib zaj qeej kws khaws tau cwj neeb ua no hab os. Nws muaj ib zaj qeej khaws tau cwj neeb ua hab, tab sis mas zaj qeej no mas yuav tau tshuab phim rua cov ntiv tw luav, zaj no mas yog nkaag rua cov ntiv tw luav lawm. Uas zaj nyuam nuav mas yog zaj qeej no cig tawv ua si xwb. Zaj no yog thaum ub yog Siv Yis ua hais le hov na.